Shim. Shimna. Oh, ningyāng mungna hi. Leishiya ngasotnaobing, ajala iwui channel li nathum saikorali welcome sāluishit leiye. Ajava yāmguili pamda leine, shakshi theiheklaga, khi mamei le thāda, acharla sempai, candy kathāla semsanglaga, shaingnao vaise, shakshi thei hi season kupki jira, chieina. Aja ishiwui, shim mapupa shiwui yāmguili kālaga yang hekse da, athum shi mahekmada. Puta sārao chieina shivamnai hekkhuise. Tarākha matheida leiye. Ina chitheikai. Shithei hi yanglu hi. Okathui kayā chungda matheikahai. Hi. Tekta nanai eina matheida leine, kachung kachā pula puta kahaina hi. Thālala aruila tarākha matheida lei. Hi. Star fruits bingla minser haira. Yanglu hi. Kachungkha matheida lei, hilila yanglu hi. Khipākha mashaikhami no. Hithāda putaida lei. Mashailākla yang. Mashivamna. Wow, che. Ningyāng mungna. Tātungpai shina. Karsamboi. Root usara. Yanglu hi, laga. Shakshi theila hi pashi hi. Hiwui arong pa hi yang. Shaikaphā pashina wo. Hi. Kaho kho kaina laga. Shimna laga arula chungkha kazang pashi. Shaiphānai hi. Chira lo karsam. Ini. Root khuisera la sham bache. Oh, ningyāng mungna hi. Background jana. Sanglo, sanglo, hek sang. Root sanglo. Rong kakāla expert ko. Manuilaga va nayong thāda kazatne. Yangsei. Sāling kathu pashi leijinda ve. Chingpi ne. Mashaiphāne. Thingrongli kālaga hek sāyangsei. Wah, ningyāng mungla hi yanglu ye. Hiwui hila hekkhui fura. Hek thāda. Urni ma. Kai kai. Minna mapung phānaida shaiphā chi. Kashim. Shimnai hiwui va. Urni ma, bahut मीठा है, खाओ। बहुत मीठा। Makhaleibingva shaingaina ra. Mi shaingaina ya. Shaiphāna yo. Hiwui. Star fruit la ayur. Ngavai wa. Kaikhava kathur, kaikhava kashim ya. Hiwui arong pa hi kashim. Thāda sugar sangkha kahai thāya kashim chi. Azinglila arong akha lei chi, chipana thur, thur pa chiva ya. Hina kakathum pa ho, shaida lei hi. Shaiphāna ya. बहुत मीठा है। मीठा है ना? रस बहुत है ना? बहुत है रस भी। और ये सीजन तो अभी बारिश भी नहीं दिया है ना, इसलिए बहुत मीठा है। Hi hekkakhuine hi, thingrongli kālaga ina. Ya. Hili khi hodo tangkha thei jila. Black pepper. Hiva gu hi yang. Aruiva awon won lei. Hiva guiva. Ithum shongwui anganam chi china leishimei wo. Tangkha theiva, tangkha theine kha. Anganam chi hiva guiva yang. Hik hik vālaga khalei wo. Angnam va leishi. Awon la shaipaira ya. Mashaipai. Naoda athem thei chieina kakhuinaosa. Chi. Sāka hi, yamlo. One, two, three. One, phari. One, two, three. Ringphāya. Ne. Ha. Nala sāngaila. One, two, three. Awuk theisi. Taose, yang, Gershom. Aja hek kakhui chi hi. Hiyākha hek kakhuina hi. Khi sāpaimeira le hiyākha hi yanglu hi. Chila. Chilila leiya. Hi. Mateomana hi, hiyākha. Hilila. Hilila. Chalo, jayega. Chalo. Jayega. Ruko, ruko. Ngarailo. Hi. Oho, ha. Zakshaora dei thāda masāna ya. Hek khuida rātaose. Chi apamla leishina de hi. Apamla ringphānai hi. Hivak. Atungvakla hi thāda. Tea garden mang leile atung kakahai chi chi. Ringphānai apamla. Gershom hi azingvak taose hi. इस तरफ, इस तरफ जाएगा। हाँ? कौन सा वाला? ओ, बगनिया लोग का है। Ye. Shimphut chi yanglu hithāda. Sātekser kahaina. Ithum shongli chi kayākha phāra hiya. Aman saklāk eina khuilaga shichinvaiki chi. Sātekser kahai yanglu hi. Shim ngalemli lei thāda shimphut kachungkha leiya hiliva. Ngasotnaobing shim tāshung kahaina. Aruiva ina haida khalei hibing hi. Hi aruiva kaikhana achar sem, kaikhana makao da. Chi sākhavai vang pheo mathālaga semluira ma. Katonga chi sāngkhava iwui hi video sāngnaora, ajawuiva hi eina ngasāmsāhaoke. Nathumna ringphālāk eina yangkhami vang ningshinaira. Next video li samphangluinaosa. Bye bye.